Saluton al ĉiuj, jen Ivudie, Viedio, kaj hodiaŭ mi iras por turneo denove. Do, mia gvidisto nun estas ĉi tie. Kaj ni povos komenci. Do, ni ĵus alvenis ĉe la loko kie ni rajdas motorbiciklojn. Sed antaŭ ni faros tion, mi simple volis sciigi vin pri interesa fakto, kiun mi ĵus eltrovis. Kaj tio ke estas ke en Balio inter 80 kaj 90% de la popolo fakte estas de la hindua religio. Kaj la restaĵo estas kristanoj, islamanoj kaj tio plu. Kaj alia interesa fakto estas ke ili fakte parolas du lingvojn ĉi tie. Ili parolas la lokan balian lingvon kaj ankaŭ ili parolas la indonezian lingvon. Do ni ĵus pagis por nia motorbiciklado kaj nun ni simple atendas. Do ŝajnas ke ni devas elekti botojn kaj kaskon. Mi estas tre seksa loka. Fakte, tio ne estas motorbiciklo. Ĝi havas kvar radojn, do mi ne scias kiel nomi ĝin, sed eble iu en la komentejo sube povas diri al mi kiel nomi ĝin. Oh, fek al mi! Mi estas via dio! Ivo Dian! Do mia edzino creis trafik stopigion! Ni ciui attenda shin! Perfect, nun ni iras mal superen, denove. Do, ni ĵus kompletigis nian rajdadon. Fek, mi defalis unu fojon de ĝi. Mi treege ŝatis ĝin, ne la foladon, sed la rajdadon mem. Hey, jen niaj gvidistoj, ili estas tre bonaj. Do, nun ni estas ĉe la manĝejo kaj baldaŭ ni komencos manĝi post kelkaj sekundoj. Nu, fakte post la filmado de ĉi tiu segmento. Kiel vi povas vidi, mi havas burgeron kaj mian edzinon havas ĉi tion. Mi verŝajne manĝos la ŝian, ĉar mi ŝatas ambaŭ. Kaj ankaŭ ni havas Coca-Colaon tie. Kaj nun mi manĝas. Do, nun ni estas survoje al kafobutiko denove. Ni provas diversajn specojn de kafo denove. Ĝi simple estas parto de la turneo. Kaj post tio ni iros al granda templo kaj kompreneble mi filmos ĉion. Do, ni ĵus finis ĉe la kafobutiko, sed mi decidis anstataŭe aĉeti oranĝan ĉokoladon, ĉar mi jam aĉetis kafon ĉe la alia kafobutiko, kaj kiam mi estis ĉi tie, ili donis al ni senpagan kafon, do mi sentis, ke mi estis devigita por aĉeti ion, kaj mi fakte ŝatis la ĉokoladon, do mi aĉetis tion. Do, ni ĵus alvenis ĉe la templo. Ĉu vi ŝatas mian novan ĉapelon? Mi nun estas vakero de Aŭstralio. Sed jes, nun ni eniras la templon. Do, ŝajnas, ke ĉi tiu loko reprezentas la tradician bataligon de kokoj en Balio. Do, en Aŭstralio la bataligo de kokoj, hundoj kaj tio plu estas neleĝa, sed ŝajnas ke ĉi tie en Balio homoj ankoraŭ faras ĝin. Do, antaŭ 1945 Balio fakte estis reĝolando kaj ĉi tiu loko estis la tuta loko. Fakte estis por la reĝo kaj eble vi povis vidi ĝin, sed estas pavilono tie kaj la reĝo li ŝatis sidi tie kaj simple rigardi la kuniĝon de la riveroj, ĉar vi ne povis bone vidi ĝin, sed estas rivero tie kaj la du riveroj kuniĝas tien. Eble vi povis vidi ĝin, sed verŝajne ne, sed estas tie ligna sonorilo. Kaj antaŭ longe
oni uzis ĝin, ili simple batos ĝin kaj kiam la loka publiko komunumo aŭdos tion, ili ĉiuj venos ĉi tien. Do tie estas la kerno de la templo. Ni ne povas eniri ĝin, ĉar fakte ili nur malfermas ĝin kiam estas ceremonio, kaj kompreneble nuntempe ne estas. Do jen la internaĵo de la templo. Ni povas vidi ĝin de ĉi tie, sed ni ne povas eniri ĝin, kiel mi jam diris. Do Balio ankoraŭ havas reĝon, sed estas samkiel ekzemple en Britio. La reĝino tie vere ne havas potencon. Ŝi povas ŝanĝi kelkajn leĝojn kaj ŝi havas iom da potenco, sed ŝi ne plu regas la landon. Estas la sama afero en Balio. Ili ankoraŭ havas reĝon, sed li estas senpotenca. Do estas malfacile diri, ĉar nia gvidisto ne bone parolas la anglan, sed mi kredas, ke li diris, ke Balio fakte ne nur havis unu reĝon, sed havis naŭ regionojn, kaj ĉiu regiono havis sian propran reĝon. Do ni ĵus alvenis ĉe la simia arbaro kaj nun ni eniras ĝin. Dankon, mi havas bileton. Rigardu, estas simiido. Saluton, simio, kiel vi? Kiel vi? You give just like this one. Should we press us? One second. With the mom. Hey. Scrub it. Oh, hey! Hey! Wow. Plastic. Straight from the pocket. Oh, no. Yeah. Wow. What is it for? Come. Oh. Do nia gvidisto ĵus diris al ni, ke en ĉi tiu arbado estas kvin familioj de simioj kaj la diversaj familioj kompreneble batalas kontraŭ unu la alian, kaj mi jam vidis tion kelkfoje, sed ŝi diris, ke ŝi ne povas apartigi ilin, ŝi ne scias al kiu familio apartenas unu el la simioj, se mi volos eltrovi. Rigardu kiom da vespertoj simple pendas ĉi tie. Ĉu tiu vesperto havas kluĉenon? Li ja havas. Do simio, ĵus elektis sursalti mian kapon. Ĉu vi estas malsata? Donu al mi. That's so cool. I can feel me. No. This is bone. Mi povas klare vidi. Mi ĵus diris al mia edzino. Ne timu. Simple estas granda kato. Ĉu vi ŝatas ĝin? Do ni ĵus alvenis ĉe la lasta templo por hodiaŭ, kaj nun ni devas promeni tien, kaj espereble kiam ni estas tie, ni povas vidi la sunsubiĝon. Do espereble ni povas kapti bonan rigardon de ĝi, sed ni vidos, mi supozas. Nu, fakte en ĉi tiu loko estas tri temploj entute. Do jen unu. Kiel vi povas vidi, ĝi estas super la marbordo. Do ŝajnas, ke ni ne povas eniri tiun templon. Estas kelkaj montriloj ĉi tie. Estas malpermesita eniri. Fek! Ĉi tiu montrilo diras, ke vi ne povas eniri, se vi havas periodon.
Ĉu denove kiam mi ĉiam havas mian periodon kiam mi volas eniri la templon? Do ni volas vidi la sunsubiĝon, sed ŝajnas ke ni devas atendi almenaŭ 2 horojn. Kaj ni ne volas atendi tiom longe, ĉar ni devas vojaĝi 3 horojn por atingi nian novan hotelon. Do mi decidis kune kun la edzino, ke ni simple iros al la hotelo. Kaj nun estas la postan matenon kaj mi simple volas diri ke se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi manĝigos la fiŝojn per via kadavro. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.